Nyan mantong bak seujarah wali meurunoe. Bah hana lé wali neu, ka meucakolo ju ka ipeungeut, kan? Ka ipeungeut buet-buet lagée Pak Presiden peugah meunoe, ka ipeugét peungkhianatan. Maka jih jinoe hai rakyat Aceh, lôn, ureuëng nyang na dalam nanggroe, nyang ka lheueh neudeungoe saat nyoe ka meusaboh mandum inoe, Teungku Fajri, dan teungku-teungku laén meunoe na geuék keunoe lam rumoh nyoe, na geupeugah sikrek dua krek teuntang masalah-masalah peujuangan Aceh. Maka jih tanyoe bék bosan-bosan teuh tapeugah lagée Teungku Hos peugah, nyoe ilée lagée Teungku Hos peugah, nyang jeuet tapeubuet, peurati nyoe taboikot laju keudeh, tatuléh merdeka bak keureutah, supaya tanyoe hana butuh peungkhianat-peungkhianat. Maka jih kadang eunteuk singoh lahé, kadang-kadang hana tatu'oh nyang iboh awaknyan, item keureuja sama nan soe langét, beuitem bantu ureuëng ideh dalam peurasingan untuk geupeutrang bahwa tanyoe nyoe butuh keumeurdekaan. Maka jih le that cara-cara laén, nyang peunteng tanyoe bék hana tem peugah lam media sinyoe. Nah, kadang-kadang na ureuëng awam hana jeuet peugah, yo geudroe macam tu peugah peureulée droe ka. Nyoe droeneuh bék na peumikiran meunan, meuneutem peugah-peugah masalah teuntang Aceh, seujarah Aceh nyang ka geuteruskan di wali nanggroe. Maka jih. Göt, Teungku, pulang lantau. Ka, Nabi mi keu lôn sihat, Teungku. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, Syekh. Droeneuh meuli lôn phon lôn deungoe meuli bunoe ka peukabeh buet gob. Nah, pakon meunan droeneuh? Nah, droeneuh peureulée Aceh Merdeka, sedangkan hana solusi bak droeneuh untuk tuléh Aceh Merdeka nyan. Nah, dan nombor dua, droeneuh nyang na neupeusalah gob teubi. Raja-raja gob neupeusalah. Kiban cara droeneuh? Keumumang neudeungoe droeneuh. Neupeusalah, neupeusalah, neupeusalah. Dan hana neukheun bak droeneuh bék piléh ureuëng nyan, tuléh Aceh Merdeka siat. Hana neupeureulée neudeungoe masyarakat. Nyang na neupeureulée peuhanco ureuëng nyoe, peuhanco ureuëng jih. Nyan hana solusi lagée nyan lagi. Ya, peugah haba tanyoe keu tuha beumeunan makna, peuinong tok sikap. Bék hana tatebarkan kebencian tok, hana aksi. Meunan jih tanyoe keu tuha lagi. Ya, dulu ni juga ada. Dan ban tapeugah, ban tapeugah, na iplueng peue nyang lôn peugah. Nyang na dawa uroe nyoe buka argumen ngon sama-sama peugah deka. Jadi lôn bri pandangan Teungku meutuah, nyoe duek 48 thon ka ideologi Aceh Merdeka nyang jeuet tatuléh Aceh Merdeka bak suara gob, bak suara pilkada gob nyan. Tapi nyan silakan. Tapi nyan éh mantong ita seumiki. Leubeh pada nyan hai ilôn seumiki. Pajan keuneuk cok merdeka. Keucuali nyoe solusi lôn peugah. Keucuali peugöt program keureuja untuk boikot pemilu. Peue sithon kemudian, peue 2 thon kemudian, peue 3 thon kemudian, peugöt perencanaan. Nyoe meunyoe tamong pilkada sigoe teuk, geutanyoe bansa tanyoe beukaseb keukuatan untuk taboikot pemilu atau tung-tung tiek lam laôt. Nyan kheun pergerakan ka tingkat tinggi. Meunyoe dia peuduek mereka nyan keureuja aneuk-aneuk miet, jeuet lôn hana masalah, lôn beuas silakan, lôn ka tuha. Ka udeb pase nyang keu lhèe boh pase mantong kuat peubuet, buet aneuk miet, aneuk miet meunan kon ka na ureueng droeneuh. Peue meucéh lôn. Nyan saboh. Nyang keudua nyang lôn peugah nyan memang musti meunan keutika tapeugah Aceh Merdeka. Beuna prang, beuna panglima prang. Nyan ata wali peugöt, kon ata lôn peugöt. Padahai ata lôn peugöt. Uroe nyoe kon hana dilakukan nyan. Hana dilakukan. Peugah lôn, peugah lôn jak Papua dia meunoe meunyoe peugah Aceh Merdeka. Igoe imuprang. Igoe mandum dipeugöt keukuatan kon jak tuléh-tuléh nyan tok. Ipeugöt aksi, peugöt demo, ipeugöt mogok masa. Nyan tingkatan jih ka manyang lôn peugah. Kon lôn jak taburkan kebencian. Kon soe kupeugöt kebencian? Hana. Nyang kupeugöt kebencian keu Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf nyan adalah penjajah baru. Nyan penjajah, nyan gara-gara awaknyan phak luyak ideologi Aceh Merdeka sebahagian bangsa. Karena tentara ka terbentuk peunoh, tapi bisa dibubarkan. Jadi meunan partai bui. Bui beutôi-beutôi partai bui roh, padahai na lôn kheun keu bangsa ku. bak peucah bansa. Lôn kupeugah di lôn, meunyoe peureulèe peugöt Aceh Merdeka, nyoe meunurot lôn. Nyan meunurot lôn, peugöt sistem negara di pengasingan. Teungku Fajri mantong ka lheueh geupeugah, ka lheueh geuakui. Hana lom na keumampuan droe keureuna, hana lom na sosok. Meunyoe hana sosok, nyan kheun deka, deka, deka. Hana meudaleh, silakan baca deka-deka aju, soe larang. Cuman grade jih gohlom diék, 48 thon ka gohlom diék grade. Seumusti jih geutanyoe grade nyoe ka ék. Karena negara-negara nyang sokong geutanyoe, karena negara-negara nyang dukungan geutanyoe. Nyoe nyang lôn maksud. Maka oleh sebab nyan generasi muda move on. Bèk mantong lagèe jameun sabe-sabe. Peugah nyan Aceh ka negara. Oh, pat negara nyoe provinsi mantong inan. 19.9. Bèk tagalak that peugah ata hana. Peugah ata meunurot na, nyang barô na ka move on geukheun. Lagèe nyang jeuet lôn sampaikan. Nyoe kumoe droeneuh sigoe. Neubloe beudé keu lôn sikrek, teungoh kuwoe Aceh kuat timba awaknyan dua ai. Nyoe kumoe droeneuh beu neuh. Leubeh beudé keunoe bak lôn. Ha, bèk na peugah nyoe. Lagèe sot lôn neuh. Kon lagèe sot lôn. Kiban cit teuma nyang paleng rot cit nyan. Kan kiban cit teuma nyan. Kiban cit. Nyoe rot teumiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang na sih, peukabeh tapi nyang na. Assalamualaikum warahmatullahi. Peue cit guna Teungku Fadlun peugah bubiri. Ka bereh, ka bereh, ka bereh Bapak Ibu. Nyang tadeungoe meunoe. Mana jeulaih ureueng. Nyoe Indonesia. Dari Teungku Hanif, Indonesia. Tadeungoe Bapak Ibu ka teubinan. Dari Teungku Hanif ka lheueh tadeungoe. Dari Teungku Fajri ka lheueh tadeungoe, mandum-mandum ka lheueh tadeungoe meunoe. Jadi, ceurita nyang tadeungoe meunoe, nyang ka geupeugah, nyang geusampaikan bak geutanyoe, nyang ka geupeutrok, nyang tadeungoe meunoe bak punyueng geutanyoe, bahwa jih na manfaat untuk tuléh bak keureutah suara Aceh Merdeka. Nyan tugaih geutanyoe uroe nyoe. Jadi, peukara laén hana, nyan na manfaat peukara Aceh untuk keudepan Aceh di merdeka. Nyan uroe nyoe saban tadeungoe uroe nyoe. Uroe nyoe kiban cara keudepan jih peusaban-saban tanggal 27 buleuen 11, Beu, mulai jinoe ka jeuet kampanye, juga kampanye partai aneuk piléh teungoh gubernur kon. Nyoe uroe nyoe saban tadeungoe na peutanggung jaweueb. Fajri, ka lheueh tadeungoe, Teungku Hanif ka lheueh geupeugah meunoe. Jadi na manfaat untuk Aceh Merdeka. Gét, na nyang mulia, terima kasih. Nyan baru, nyan baru jroh. Masing-masing kampanye, kampanye misi droe masing-masing. Masing-masing kampanye misi droe laju. Ha, nyan ka beres. Nyan mantap. Nyoe hai Teungku meutuwah nyang geupeugah lé Pak Presiden nyan, Geutanyoe peurati bahwa sajih geuyue peugah. Nyan ka lheueh geupeugah, cuman meunoe, kadang teupatéh, kadang eunteuk jeuet geubuktikan bahwa sajih tanggai 27 nyoe buleuen 11, peurati ureuëng nyoe ka geuboikot dan seuterus-terus jih. Ha, tapeugah lom aksi laén lom. Tapeudeuh, taviralkan supaya teuh Teungku Akmal nyoe jeuet geucok, jeuet geupeudeuh bak internasional, di KU geupat. Pemilu ka boikot. Lé nyan ka ipeugah lom superpower lom di Aceh. Ka ibi ék spanduk lom. Pat lom. Nyang buktikan laju nyang laén, makanan-makanan nyang jih cok seutôt moto-moto bak ibi lewat ju meusigoe minggu inan. Le that cara-cara nyang ka geupeugah Teungku Fajri meunoe. Maka jih, jinoe hai rakyat Aceh inan lam nanggroe, droeneuh neupeugah laju bak rakyat, meunan laju ilée bacut-bacut, bacut-bacut itamong. Teungku Ceki nyoe cit ureuëng ka tuha ka leumoh. Nyan ban maka jih gobnyan geupeugah bagai kan, sikrek dua krek supaya teuh bagai contoh. Nyan, nyang rasa deungon aneuk geutanyoe mandum-mandum. Iya, beutôi, hana salah droeneuh peugah Teungku Cik Ru. Tapi Ceki nyoe peuruntoh seumangat deungon cara geupeugah bak nyan peuruntoh seumangat gob. Hana lom, bèk meulumpoe. Hana nyoe, hana jih, bèk meulumpoe. Hana teurimong. Meunan cara geupeugah bak nyan. Partai Bu, hana teurimong. Ha, kenapa kita dengar lagi apa dia? Beda, tapi tambah oke, nah. Droeneuh hana teurimong peurintah bak Ceki, na deungon peurintah nyang ka deungoe bak Teungku Fajri meunoe. Ka lheueh geupeugah that nyoe, nanggroe-nanggroe nyang hana jatuh korban, contoh Singapura dan India, le that nyang akai sehat tapeugét orasi-orasi lagée nyan mungken hana le jatuh korban. Kan ka lheueh geupeugah Teungku Fajri meunoe. Maka jih lam rum teuh ka neupeugah lagée nyan sikrek dua krek, neupeuyakin ureuëng bahwa saji Pokok jih maséng-maséng jaga tugaih droe. Jaga gawang droe bèk ilok bola musoh. Ka lheueh neudeungoe, ka lheueh meusapat tokoh-tokoh lam rum tanyoe, na geuh bang na geuh nyoe ka lheueh neudeungoe. Kiban, bahwa saji ureuëng nyoe pakon dideh luwa nanggroe. Teuh tanyong, jikeu rakyat kah pakon, sistem gob meutai pakek. Hana geureaksi sapeue gob. Nyoe nyang meukarat ureuëng nyoe hai Teungku meutuwah ka lheueh geujelaskan meunoe. Ya. Mantong tapakai sistem. Ho mandum, ilong ngon Teungku Fajri lagèe boh ngon kreh Teungku Cék Ru, meunan peugah nyang palong. Hai, neu jinoe, meuteue hana mandum neu, hai, meuteue hana takheun ju lam saboh rukon mandum takheun, lam saboh nyang ka iadang pengkhianat, maka jih nyang teupeugah nyoe lahé pengkhianat barô, nyang keu nyan nyang ka iadang awaknyan. Kuweh nyoe, nyoe ka meulai nyoe, ka lheueh tapeugah keu meunoe. Kana nyang jok péng Muhaimin ka iyue culok-culok ju ureueng keunan, ibi Aba Mameh, ipeugah ibi bantuan. Ha, ipeugöt irigasi inan, lueng-lueng nyoe ipeubreh nyan Aba Mameh mantong. Nyan kana dajeue-dajeue ka trok nyan, ijak peungaruhi rakyat. Maka jih nyoe nyang peureulèe tahadang lé bacut-bacut hai Teungku meutuah. Bèk teugiur deungon péng 100 ribèe, 1 juta, 2 juta lagèe lôn peugah meunoe, nyoe tahindari bak rakyat teuh. Beugeupatéh, supaya bèk lé na jatuh korban. Ha, ka lheueh peugah Teungku Akmal meunoe, India, Singapura, hana jatuh. Nyang ban, cuman Papua nyoe icok contoh bak wali. Ieu wali muprang, maka jih awaknyan hana abéh-abéh neuh muprang. Saat muprang jinoe ka tanyoe nyang meurunoe bak Papua. Beureukan Papua jak bak geutanyoe watèe na mantong wali. Nyan, na malèe ateueh. Bèk ngi-ngi. Na malèe ateueh. Na malèe ateueh. Na malèe ateueh. Watèe na wali, awak Papua bak tanyoe jak meunoe cara. Kiban cara tacok keumeurdekaan. Nyoe salah-salah awak Papua meurdeka ngon geutanyoe. Nyan ban, maka jih itanyoe nyang tapeugah meunoe adalah sabe-sabe tiep malam tapeugah, MoU nyoe adalah ibeuntuk buet peungkhianat. Ha, MoU nyoe ka ipeureuloh buet peungkhianat. Ha. Maka jih nyoe harôh tagaris bawahi. Jok keu Dan Rider lé, nyoe pah walakée ék pina. Silakan Dan Rider. Ka tôk mic lé meudeh, ka lheueh buka mic meuneukan tôk ju mic. Silakan Dan Rider. Hai peue tasilakan mandum, yue peugah aju peue lom man, ka beutôi nyan. Jadi kan, meunyoe usulan nyang tadeungoe bunoe nyang ka geupeugah gobnyan, meunurot lôn, nyoe kadang versi maséng-maséng kan. Meunyoe lôn ka setuju, lôn sigoe awai kon ka lôn peugah. Nyoe teuntang peukara Aceh nyan. Jih hana nyang meurusan lé ngon teuntra, ngon peulisi, ngon nyoe ngon jih. Oh, meurusan ureueng lam partai, ureueng ék lam partai nyan keu ureueng nyan crok ju. Nyan ban meunyoe memang partai tareuleuh keu ulèe, saboh tacatok ulèe partai laén-laén ban pane na lé nyang teujeuet lom. Hôi ék lom ulèe tan lé. Kon nyan sagai peusoalan jih, teuma sabe-sabe ureueng asai ka meuligan, asai ka meuligan keunan mubacut, asai ka na iteumok mubacut, nyan ka hanjeuet lé ka beutôi rot deh teuma. Nyan inan peusoalan di Aceh nyoe. Glah hana glah peusoalan ngon Jawa, ka na lôn peugah sabe. Meunyoe tanyoe tameulabu ngon geutah, glah hana glah peusoalan ngon Jawa. Sampoe pajan pih naseb Aceh hana akan pernah beurubah. Adak jeuet laôt darah ngon laôt ie mata. Nyan ban meunyoe tanyoe tameulalée kan ngon apui seuuem, nyan tutong teubarung dudoe binasa. Meunyoe tanyoe meulalée kan hana taplek, hana tathée plée meulisan barung, manok deungon kleueng tujuan beda-beda. Kan nyan tapi kupeugah, nyan beubahaya gitu. Taéh malam bék gata deungon, na icok geunteuk mé lam rimba. Nyan uroe taéh mantong icok lam lé geunteuk tanyoe inoe. Nyoe musém keudang taeun di Aceh. Hana peue tapeugah lé meunyoe bak bu nyan mamèh boh apel tapeugah bak bu hana itamong deungoe ibu nyan. Ipupa deungon boh pisang. Leubeh mamèh boh pisang nyoe bu cuma pisang tapeugah mamèh boh apel. Meunan tapeugah kantô. Göt Teungku Rider. Nyan, Teungku Rider ka geupeugah, kan? Ah, nyan. Leupah lôn sambung beu, Etin peugah haba lôn, lôn sambung beu deuh. Göt, mimin lé keudeh. Itu milée keudeh lé that, bèk lé tunggu, ah. Nyoe nyang hireuen lôn ngon peulaén, hinoe tapeugah lagèe nyoe, tuléh Aceh Merdeka, nyang meunan tapeugah 'oh tupai keudeh. Meunan geubuka rum Syekh Iki nyoe, geupeugah yue piléh gubunur. Ha, hana geupeugah masalah merdeka kan, geupeugah merdeka, nyoe nak peungasingan hana lom, nyoe hana lom, hana pike todok pungo nyan, todok bangai. Ya, piléh ju gubunur nyang maté pike soe piléh, Bui Nazar, nyang geupeutunyok ju ureueng. Ha, gobnyan. Ilôn kupeurati keu, ya hireuen ku. Gobnyan seubeutôi jih nyoe, ho tujuan. Peue nyang meulôp, peue-peue. Ha, nyan peureulèe tanyoe. Gobnyan nyang mumang lôn. Kon peulaén keunan meuteudeh deungoe, sabab hana confident, hana saboh keuputusan. Tanyoe bèk tapeureumeun buet gob, tanyoe buet droe. Kalian peugah partai bunoe hana meurusan di tanyoe. Tanyoe tugaih tanyoe, nampak kana contoh, nyoe jeuet peugöt Front Aceh Merdeka bak kertas suara tanggal 27 buleuen 11, peue nyang neujeuet neupeubuet, neupeubuet. Mulai jinoe, mulai teungoh beungoh kampanye laju tanyoe. Bina ngon-ngon, bina bansa Aceh, bina rakan-rakan, kampanye aju. Sebelum kampanye masalah partai. Nyan, ban tanyoe urusan tugaih kampanye. Bantu lam lôn nyoe kan, bèk tapeuudép lé partai nasional, bèk tapeuudép lé partai lokal. Maka jih, tuléh merdeka. Tapeudeuh lagèe Teungku Fajri ka lheueh geupeugah meunoe mandum-mandum bahwa tanyoe le that jalan-jalan laén. Oh, hase ranoe. Tapeugöt reaksi lom. Ha, tapeusapat ureueng lom pun taneulakèe referendum bahwa, ha, ban, kana teuh nyan lagèe-lagèe nyan, kana tanyoe bèk le na jatuh korban, ka jai that ka jatuh korban, le that ka ureueng-ureueng nyang lô darah Aceh. Maka jih le that cara mantong. Nyang peunteng, watèe geupeuleumah ureueng nyoe, nyoe media nyoe cukôp bahaya. Taviral nyoe. Ha, cukôp bahaya nyoe, internasional jaringan nyoe. Bèk salah ureueng droeneuh. Nyang hana payah teucok nyang kayèe-kayèe tu nyan hari jinoe. Oh, na singoh, na watèe untuk tamat kayèe tu. Ka santeng. Nyoe nyang peureulèe ureueng nyoe adalah bèk jatuh korban. Ha, maka jih tanyoe bèk bosan-bosan teutap peugah. Nyoe nyang ka geutuléh di 'oh tanggai 27 buleuen 11, nyoe ilèe peugrak. Nya, supaya tapeudeuh bak media nyoe bahwa ureueng Aceh hana lé piléh pengkhianat, membutuhkan merdeka. Oh, hai patéh lom nan, le that cara-cara laén meunoe nyang ka lheueh geusampaikan di gurèe-gurèe geutanyoe, tokoh-tokoh meunoe, le that. Oh, ngon hana jeulaih tinggai konten dak likot bak Teungku Wani meunoe, ka lheueh peuleumah nyan, Google Map ka lheueh peuleumah. Ka geupeudeuh ka geuyue lé laptop geuhnyan. Bèk neupeugah. Nyang jeulaih meunoe, Cik Ru. Nyang penting jeulaih meunoe neupeugah aju. Nyang kleueng teutap rot kleueng, nyang manok teutap rot manok. Jadi ka taturi kleueng, ka taturi manok. Manok tugaih droe, kleueng buet droe. Hana jeuet keu saboh dawa. Kon dawa nyoe, itu nyoe kon dawa. Kon dawa. Jok mi bak Abu Kila lé dah, tapo jok mi. Göt, jeuet, pulang nantau. Bak Abu Kila, peue tajok? Hana solusi. Nyoe kon taprang ureueng-ureueng nyang sikrek-krek sapu peugah haba. Kon bèk beusantai jok Abu Kila, beusantai jok peugah haba, peugah sabab meunoe geutanyoe uroe nyoe kan, peue mantong tapeugah kan. Geutanyoe nyoe hana meurusan ngon gob peue nyang peugah, peue nyang taneujak, tajak laju, hana lé takisa u likot, hana lé tangieng u likot. Jadi tapeumati ju igoe trét, geutanyoe tapakèk igoe maju, mantong hana igoe trét lé. Meunan lanjut, neupeugah haba nyang dua trét. Jeulaih siat, nyoe pat kana Teungku Jafar. Peue, watèe Teungku Jafar, nyoe göt that tapeulajari nyoe. Peukara. Apa, apa?